Hari ini kita baru saja turun dari motor karena habis latihan burung di ini ya, Gantangan. Kita mampir di kios burung nih, teman-teman. Kios burung andalan. Di sini ada jual burung-burung kicau seperti murai batu. Ini murai batu. Bukan cuma satu ya, ada banyak murai batu di sini di depan satu. Murai. Murai batu lagi nu. Kenari nih, kenari. Ini orang geblek ganteng di sini. Mega. Kenari mahal nih, coy. 2.500. 2.500 kalau duit Indo ya sekitar 1.250.000 nih. Nah, ini modelnya kayak gini. Modelnya kayak gini doang, ini warna star blue. Ini bisa nih dah. Lau panda. Banyak murai buat tuh, 2.000, 1.000.000 kalau duit Indo nya. Kita ngeliat ke belakang. Gak ada burung di belakang. Murai semuanya ke depan. Gak ada. Kiosnya resik banget ya di sini. Ini hao lapan. Jadi ini ke yeye lun mah lapan. Meo. Huang. Yeye lun. Huang se de dao hao de. Xia bei bi xia bei de zhe yang de. Dao zao. Wu xian. Lan se ne. 差不多5000多5000，差不多5000。现在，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 现
6.000.公的跟母的一样，那个蓝色的6000，差不多6000。蓝色我没有，忘了。不好照啊。黄的很多。黄的黄。我都是喜欢买。黄色我金大洋大的眼是黄色的呢，我照绿蓝色的。月的蓝色的。嗯，我老蓝色比较少。我老婆讲要给月让月轮。比较少，蓝色比较少。蓝月人比较少，鱼应该是印尼哦。蓝月人比较少，印尼人不是有大王物？有很多哦，那个大王物很漂亮。大王物很多哦，那个漂亮哦。大滚大王很会叫的，大王物很会叫。大王很会叫，但是不是每个大王物很会叫？是看鸟哦。看鸟对。看鸟。看鸟。看鸟。哇，无来瓜鸟呢？在列土龙了。
semua burung enggak semuanya berkicau. Kata dia dakun itu pandai berkicau, tapi kita lihat burung enggak. Apa karakter apa kalau burung yang apa yang gampang kicau ya kicau aja. Bahan-bahan juga kalau bahan bagus mah biarpun burungnya bulunya jelek, tapi dakun kan dakun murai juga sama nih. Kita nyari burung murai bahan, nyari yang receh. Kalau cewek mah orang perempuan mah ya yang gampang recok-recok gitu baru burung bagus. Kasih makan enak dikit langsung gacor. Ini kita punya burung pleci, tak keluarin. Mana ya burungnya? Burungnya mana ya? Biar dia ini teman-teman terbiasa ngeliat orang, karena di toko ini banyak orang. Oh, ini warna iya. Kita nih. Kita beli ya, na ke, eh, na ke tahan. Saya beli. Ini cuan ya. Ini juga bahan bagus nih. Kita keluarin burung lagi nih. Eh burung kita sono, lihat. Udahlah satu aja. Wah, airnya mawur semua ini. Oh, pakannya juga pakan merah. Burung bahan. Wah, mending ini kalau kita ada duit beli. Keluarin lagi. Ayo Moni, keluar di video Moni. Moni gue.
好，你买呀，老板。给带回去了。那次我昨天就挑了，昨天就挑了，昨天拿一次回去，这次还没。还好啊，今天来你来这里还没有买掉了，你可以买。那个那种漂亮跟他、啊。昨天先抓一只回去，另外一只还没抓，另外一只就那一只。每天你买鸟啊，哇。每天你抓鸟，给你煮个饭吧，不是你。kita keluarin burung lagi nih. Eh burung kita sono, lihat. Ini kalau kita ada duit beli. Keluarin lagi. Thank you.